Koia te kuia nō Tūhoe kei tētahi o ngā peita rongonui e tōtō ana i te marea ki te rohe o te iwi. Hoi anō rā kua hinga a Hokimoana Te Rika Hekerangi, tētahi o ngā pou o te whakarauora reo i whakaako nei i te huhua o ngā tauira puta noa i te motu. E huraina ana ki te kohu o Te Urewera, he manu tīoriori, e kore e warewaretia. O haerenga e, me he pokoko e whakakite kitea ana mai. I tānia tōna kanohi i roto i nā tau, ki konei i Tāneatua, te ara ki te rohe pōtae o Tūhoe. Nā Tamiti i tā me te huhua o nā mahara e kawea ana mōna. A ka hua ohorere te kuia nei, wai, te ake wētahi nā, hoi anō, nōu te ingoa i kōrerohia mai ki ahau nei nā, ā, ko wai, ko wai te, ko wai te kanohi pakeke e, e pai ana i a koutou, kei pai tahi atu tō kanohi ki te, ā, ki te papa i roto o Tāneatua. Ā, ana, ko nā kōrero a nā tāngata, ko koe tēnā. He kaikōkiri a Hokimoana ki te whakarauora i te reo e whai mana ai te Māori ki te pupuri i tēnei reo a tātou. Kia noho ai tātou ki te whakaako i a tātou me pēhea te whakaako i a rātou. Neke atu i te 30 tau ia e mahi ana mō Te Ātaarangi me te huhua o nā mahi ki te poipoi i te tini whāioio i whakatauira mai e tēnei wānana i nā tau 70. Ā, ko ā rātou mahi katoa i taua wā he mahi whāwhā, he mahi haututu. Hoki aku mahara ki ngā korero a Aunty hoki, me tōna kī mai, Oh, Jess, hei aha māku tēnei mahi? Kei te mōhio kē ahau ki te reo Māori, engari nō muri mai ka kite ai au i te tino hua o Te Ātaarangi mō te iwi Māori, mō tātou nā mea i tipu mai i te ao Pākehā hoki. Ka nehua te kuia o Tūhoe hei tēnei rā tapu ki tōna ūkaipō, ki Ruatāhuna Kākahumauku, Ruatāhuna Paku Kore. Darryl Black, Te Karere.